гӀалимчи берцин гьавула варагӀалъ. Нилъер цере рукӀарал гӀалимзабазул варагӀалъухъ нилъ гӀенеккидал яги нилъеца цӀалидал, хӀакъикъаталда нилъ нилъедасаго нечезе ккараб хӀал бу, дов цӀунарав варагӀги, дозул букӀараб Аллагьасукьа хӀинкъиги. ШугӀайбу Багинияс ТӀабакъаталда хъодулеб бу, цо зулмучиясдасан тӀехь бачӀидал цо кӀудияв валиясухъе, лъабго къуялъ дос доб тӀехь бакъалалъулаанила рагьизеги рагьун, доб тӀехьалда бугеб къасават нахъе. Жакъа нилъеда къасават щиб жуйлигу лъаларо, доб тӀехь рагьизе киб рагьулеб? Щиб жуйлигу лъаларо. Гьелъ гӀалимчи жив вукӀине ккола жиндер внутреннее состояние, кьерхунищ буго, руцӀцӀунищ буго, батӀа бахъизе лъалев чи, гьемаха вукӀулаго гӀалимчи. Хъвартихьунив вукӀарав АхӀмад-хӀажиясул МухӀаммадица абулаан досул вацас, сунцерехъа бицарав чӀаго вугев, 90 жив вахулев вугев, жив цо тӀадехун бугеб русдал цӀарги абун дове индал, дова кваначӀого гӀоларовги букӀун, дова кванайдал кӀиго къоя жинда гӀадамаз гӀадин берцинго вирдал гьарун лъугӀуларинаб. Вирдал гьарун. Гъодинаб состояние цӀунараб маха Аллагьас чиясе кьула, батӀиниябги лъай кьула Аллагьас. Гьелъ гъос нижее бицана, цинги шархӀ цӀалулаго, ГӀабдулкъадири Сафадиясул байтазда тӀад хъвараб, макьилъги вачӀун ГӀали СалтӀияс, рахӀимагьуллагьас, бергьарав Дагъистаналъул гӀалимчи, цо чанго дарс цӀаланила жиндие гъолъулин абун. Макьилъги вачӀун. Эбги кӀудияб жо гьечӀищха? Гъодинал рукӀан цере гӀалимзабиха. Гьелъ нилъеца кӀванагӀан варагӀалдехун кӀвар кьезе ккола. Гьеб бу Суратул Кагьфалдаги Аллагьас хъодулеб, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим: «Фаважада гӀабдан мин гӀибадина», ай, жив кӀиясдаго, Муса гӀалайгьиссаламасдаги ЮшагӀ бни Нунидаги жинде лагъзадеридасан лагъ ватанила, «атайнагьу рахӀматан мин гӀиндина», жиндир рахъалдасан жиндихъе рахӀмат рещтӀарав, цо-цояз нубуват абулев, ай, авараг вукӀанин абун цо-цояз, ай, цинги чӀехӀиял вализабасе чи вукӀанин абун. «Ва гӀалламнагьу мин ладунна гӀилма», жиндир рахъалдасан жинца жинда гӀелму малъарав. Гурищха, Аллагь жинца кьун мавгьиба гъодинан кьун. Элъ нилъ рукӀизе ккола, цо дагьаб гӀаги гъова рахъаласанги нилъее бутӀа щвезе хӀаракат бахъулелъун.